kwplai wngnai, chwng kwplai wngnai, chwng kwplai wngnai salsa. Chini kha bisingo muito tongo, chwng kwplai wngnai salsi. Chwng kwplai wngnai dakti. Chwng kwplai wngnai dakti. TPSP! Long live! TPSP! Long live! TPSP! Long live! TPF! Long live! Hambai jotono. Belai khe hambai. Khe phaidi chwng chini. Jotono khulumkha. Tongori, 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 tongori. Tongori, tongori. Je phaidi haino hai chini TPSP ni chini GS, chini borom gwnang, chini Sir Scott Jamatia no koinai, bini sinimung riwi achukthai achuknani bagwi. Tei haino hai bono sinimung bini risa tei borom rinani bagwi bono koinai. Hingke phaidi haino hai ang koinai chini party ni GS chini borom gwnang, chini Sir Pintu Debbarma no bo koinai, bini sinimung riwi bini achukthai achuknani bagwi. Bono haino hai risa tei khum riwi lamjanani bagwi haino hai no koinai. Je phaidi chwng haino hai sinimung rwchap thanglainai chini TPF ni, chini NGO ni, chini President, chini borom gwnang Jwk Jostorani Jamatia no koinai, bini sinimung riwi bini achukthai achuknani bagwi. Phaidi haino hai koinai chwng chini TPSP ni TPSP ni chini Women Chief Organizing Secretary chini Promila Jamatia no koinai, bini sinimung riwi achukthai achuknani bagwi. Tei bono bo haino hai koinai, khum tei risa riwi lamjanani bagwi. Haino hai koinai chini women ni wngwi phai sokpaijak chini TPSP ni party General Secretary, chini women ni, chini Chandi Rung Reang no bo koinai, bini sinimung riwi bini achukthai achuknani bagwi. Tei bono bo haino hai risa tei khum riwi lamjaknani bagwi bono bo haino hai koinai. Haino hai chwng koinai chini TPSP ni party ni advisor chini borom gwnang Kalijoi Reang, bono bo koinai bini sinimung riwi bini achukthai achuknani bagwi. Tei bono bo haino hai risa tei khum riwi borom rinani bagwi norokno ang koinai. Tei bini logi logi o haino hai phai sokpaijak chini TPSP ni advisor chini borom gwnang Guru Doyal Jamatia no koinai bini sinimung riwi bini achukthai achuknani bagwi. Tei haino hai bono bo risa tei khum rinani bagwi bo haino hai koinai. Tei haino hai koinai chini oro phai kaham sokpaijak chini oro chini advisor board ni chairman chini borom gwnang Durga Sadhan Jamatia, bono koinai bini sinimung riwi achuknani bagwi. Tei bono bo khum tei risa rinani bagwi bono koinai. Belai khe hambai chini camera no bini sinimung. Tei haino hai chini madam no jotono yapha khoroknwi bisingtwi chini bono risa tei khum riwi bono sinimung. Oro chini TPF agini chini madam president tongnai, chini agini tabuk bono, tak bono chwng chini TPSP ni jarwi chwng tini oro kwtal party khulokmani bagwi chwng bono jatra khaiwi chwng suru khainai. Belai khe hambai, tinini o panda o phai sokphainai rokno. Phaidi hinkhe chwng chini panda no chengmani bwkhak thanglainai. Tini chwng saphung, chwng tini chini madam no chwng jotono airport o thangwi chwng lamjak laiwi, chwng gari bike bai baksa rally khaimani bisingtwi chwng joto tini oro phai sokphaikha, jotono lenglai khana. Hai phano chwng teibo chini khalogwi chwng tei kisa chwng chini hor jorao chwng chini madam ni tei chini leader songni chwng borokni khuktwi chwng kok khnanani bagwi ang norokno koinai. Hinkhe phaidi poilano ang chini o TPSP ni je tini poila obono tini Tripura hasteo TPSP ni chini program chengjakmani. O chengjakmani jorao chwng tini o TPSP ni president chini borom gwnang Gouro Sadhan Jamatia bini kok kwthar bai, bini khuk kwthar bai tini no pandano chengnani bagwi ang bono o jorano yapharwi rw. Hambai. Jotono khulumkha. Tei oro je aswk tongnai chini yang yagra dige tongnai, yang debra dige tongnai tei chini madam je chwngno song sanai borokno norokno ani khulumung yapharwi ang kok thaisa thainwi sajagano jotono khulumkha. Chini madam je TPF o khaiwi je chwngno la phunugwi tong himani pore o chwng silai kha je boni je himung je chini Tripura no pura nagwi romanai jat boni je samung, tongmung, kokmung, je tongkwrwi, je tabuk chwng kwmalai tonglaimani, je agi chwng thangwi India no sairimani, plus Geneva o thang sairimani, o ha no kiphil namonai sudu madam kaisa se. O madam yasa teibo nangmani. Boni hoiteno chwng tabuk chwng tongmani pore chwng tak BJP o twlang thangjakha, sarsa BJP o twlangmani pore bo je chwng nukha je chwngno chelliya je BJP sorkar song. Cheliyani bagwino chwng je puila to rojak telaha je kisa misa yaka thon rojak laha, tobo yaka thono borok rok phano tobo cherya hai khe tong rogwi chwng nuk pailaha, chini madam nuk laha, omo borok bai tongwi wngliya, chwng tei kaisa khulok lai sinai hinwi tabuk chini o party kwtal khulogo TPSP. T mane Tripura People Socialist Party. Hingke tabuk oro jaga socialist homa ba ekdom norok sijak je porejak rok ba thungno sijak omo thakmung si kwrwi aswk jaga o sokjak ta socialist homani. Tai yang chini sir song sai khna rok hinai teibo aswk kaham o sokjak oro Bhumiputro je chwng je tongnai ni samung oro no khopjak je socialist homa jaga o je chini Bhumiputro je tongnai. Haini bagwino chwng ta omono party khaigwi he ta Congress ni se tei sahoi ma tongha ang tongo. Tongo na nokla. Tama bu sing sala bo si sahoi ma tong sini. Hingke aswk bari sing hoi tongha hingke janja oroni mul Bhumiputro hwnka chwngba. Hingke mul basi. Hindi rok bai hingke mul basi hwno putrono. Muli basi. Hingke Bhumiputro hwnmani hata. Hingke je Bhumiputro ni samung, kukmung, samung, tamung, thung chwng salainai. Tei chini badai tei ke kwrwi kha khe chwng samung tanglainai. Norokni thani ang aswk onurodh narwgo je ang bodolaijak pai phano chini samung jebo phano o hani bangwi hai je chwng thwiya sak, je maya sak samung khai thanglainai hi chwng soito tanglaiya mata. Je ang tei jotono kobogo je ang khakama hai, nwng bo ma khakanai, nwng khakama hai, ang bo ma khakanai, chwng omono tei phiyok lainai hino khakagwi samung ma tanglainai. Ang jotono norokno koio je chwng o samungno mane jekha phano udar khailainai jotono hi asago je norokno aswk kok sagwino ani kokno oro mwthangjakha jotono khulumkha. Belai khe hambai, tini chwng puila TPSP kwtal chini political platform register submit khaimani, registration ni bagwi submit khaimani ulo Delhi ni kiphilwi airport ni direct chwng tabok chini o party office Teliamura Garing Kwkhango achok phaijak chini president dada no puila no khulumma yapharo. Gaurosadan Jamatia tei General Secretary chini Escort Jamatia, Party General Secretary Pintu Debbarma, tei chini yang Women Secretary, chini Women Secretary Promila Jamatia, tei chini TPF ni Chief Women's President chini Bai Kwlwi, tei TPF ni General Secretary tei khoroksa Chandi Rengriang, tei oro manjak khaijak chini TPSP ni advisor chini dada Kalijoy Riang, tei chini TPSP ni advisor Durga Sadhan Jamatia, Dusadhan Jamatia, obo hai khe tini chwng o party office o tei manjak phaijak joto chini o Tripura hani ha tei dophani bagwi 2014 ni simi TPF ni choba o kwrwngwi tini socially, politically, puila khe chwng NGO ni movement khaikha, boni pore chwng BJP twi khlaigwi politically movement khainani bachakha, tak BJP o tongmani ulo chini vision and mission no teibo kaham khe khainani bagwi chwng kwtal political platform o joto chini sengkrak adong rokno paiphlaiya hambai. Tini chwng o Tripura hano tei Bharat haktor hano kaisa no chini kok, borokni thani o kaisa no chini kok tei message hwnwi mano. O Tripura ha siniya kebo kwrwi, bai khe sinijak. O Tripura ha wngkha kusung kusung hani bwsarok o ha o tongmani, Bharat borsho bai hamani pore phatarni borok bai o ha sekjakha, politically power sekjakha, socially power divert khaijakha, economic power exploitation khaijakha. Obo hai khlaigwi chwng je achai phaikhe chini je odhikar, abono hwno social justice, social rights. Je chwng achai phaikhe borok manus samajik jib hwnjago. Je achai phaikhe borokni social je rights tongmani, a social rights no chwng exploitation khaijakha. Aboni hoite uttoron khainani bagwi je chini social justice, social rights, chwng oro achai phaikhe ani ha-o, ani nogo, ani odhikar, obono orthono social justice. Aboni bagwino o socialist ni thinking, o socialist ni rights, o socialist ni odhikar, samung, identity no kwthang khe narwknani bagwi Bharat borsho ni joto rajyo ni borok bai baksa khlaigwi yapri baksa semanani bagwi, Bharat borsho ni joto state bai baksa, dopha bai baksa khe bokhorok tisa manani bagwi tini TPSP, TPF, NGO ni bo tei kaisa political platform chwng ma swnakha. Aboni bagwi chwng jotono koboknai tini first o party office o chini malaimung panda, lamjak sokma panda tei chini main objective aims no chwng jotoni bwskango saklaimani panda. Aboni bagwi chwng jotono koboknai, o Tipra hani borok nono puila koboknai. Tomano o Tipra hani borok, nwng o hani bwsa, o hani ang nagorik, o hani ang jonota hwnwi kebo nini bwkhao confidence khai tongma khang khang khe TPSP o nwng phaiya si yokya. Karon TPSP political ni rights karinai, o hani mul nibasi ni political odhikar no chwng karinai, karinai. Chwng age NGO ni bisingtwi NRC, CAA, PAA case khlaikha. Abo chini NGO social chini organization. Tabo chwng political o swngchar wngkha, tabo o Bharat haktor bo wngkha, chwng Tripura ha bo wngkha kaisa democratic o tongo. Phiya democratic tano ho society, somaj no karwi rajniti gothon wngmaya. Somaj ni hoite si rajniti. Aboni bagwi samajik niti bo si thangwi rajniti wngo. Kintu chini oro chwng nukha samajik niti si thung prai baijak, somaj baijak, Somajni chini tongmung chamung baijak. Chini sak sakno chwng siniliya. Aboni bagwi baksa ba keba gosekha ang Hindu, baksa ba chwng ma gosekha Christian, nijeni sak baithangni dormono sra chwng tak samaya. Chwng mwtai tagwi pujinaiya. Chwng kebono swrwngwi pujinaiya, khununaiya. Chini habukma twibama, tamo hwnai Baba Goria, omo hai khlaiwi chwng o nature bai chwng torwi phainai si. Phiyaba chwng o ha-o chwng nukha, dormo o bo chwng kwbangma soson khaijakmani bagwi, baksa nijeni dormo ma khailiya, buini dormo no soson khaijagwi chormayani bagwi chini Christian bo kwbangma ma wngkha. Tabok bo o ha-o Christian, Hindu hwnwi choba khairwnani bagwi saktharwi tongo kisa borok. Tani bagwi nwng chwng nukha, Christian rokno ST certificate card ma khainai. Sabo sa a sanai rokbo a ST ni bisingo no. Obo hai rok lai chwng dormo bo siniya, jati bo siniya, rajniti bo buchiya, hano bo hamjaya khlaigwi biyang ya biyang chini uansukmung rok phai sok phaiyo. Tei chwng rajniti bisingo bo nukha, rajniti ni bisingtwi, dophani bumungtwi, dophano phunugwi, dopha wngkha kaisa aboni phunukjaknai kaisa media hai sing sing. O dopha Tripura hani wngkha khe kaisa medium hai. Boni bisingtwi o dophani political business khainai rok o dophano mwkhang phunuk phunugwi, dophano oksi oksi rogwi, flag twi rok twi rogwi, o Tripura hano 70 sal rwngwi political o chwng twma khaijak tongkha, lilam dakhokjak tongkha. Tini bo oroni o teibo chorom nugo. Chwng nukha srai srai kok khlaigwi. Oroni o chwng nukha Tiprasa rokno twiwi emotional blackmail khaigwi. O hani bubagra, bubagra hinwi chwng tisana no tobo manai, tobo jaknai borok. Chwng tobo mano. O borok busiyagwi tini dophani busu wngwi o ha-o phaimani ulo, bono chwng tisalaimani ulo, dopha bai dopha bulai, toklai, holai, salai, hamjaklaimung kwmakha. Tei dophano, o dophano rajnitini bumungtwi Bharat sorkarni thanigo nilam dakhok rokha. Bahai khe dakhok kha? Chwng jotono sai mano. Chwng jotono sai mano. Hapar, harung, bolong, halong, bebak tabok o dopha yathek yak khajak. Aboni bagwi o dophano kusung kusung chwng diyaiwi phainai rok, kusung kusung somajno twiwi phainai rok, somajno ang jotono koboknai. Somaj bai si rajniti phaigo. Chini somajni niti si rajniti o thango. Aboni bagwi jara chini somaj twi tongnai rok, jani jani somajno kwrak khlai di. Jani jani somajno rajniti bai ta mechenjak di. Aboni bagwino somaj jokhon kwrak wngnai, somaj jokhon jagruk wngnai, somaj jokhon sijak rwngjak khe bachai manai, aphuru se nini rajnoitik power nini yago phainai. Aboni bagwino gonotontro o somaj sijak rwngjak chukjak ma wngnai. Aboni bagwi somajni netritwo rwnai rokno bo ang kobogo. O Tripura ha-o somajni netritwo rwnai rok rajniti ni saka o thangwi uansugwi rajniti no guide khaimana jat, obo hai somaj chini bisingo nango. Ao, democratic o political chwng ma khainai, political ni bisingtwi, rajniti ni bisingtwi chini somaj ni joto naimung no fill up khainani bagwi se democracy. Hingkhe a democracy no chwng yak romwi no somaj ni joto borok dopha, somaj ni chini tongmung chamung culture abono mwthangwi mana rwknai. Aboni bagwino chwng tini o somaj no se mwthang mangraliya. O somaj o achai phaigwi samajik je odhikar, abono se chwng mangraliya. Aboni bagwi chini o party ni bumung Tripura People Socialist Party. Somaj no hamjaknai, somaj ni bagwi samung khainai, dopha ni bagwi choba khainai, dopha no hamjaknai, dopha no revive khainai party se TPSP.